Nyob zoo na, hnub no ces wb tuaj de txiv kov sab li sab 12 moos lawm na, tsis tau mus noj su li. Sab kawg kiag. Tam sim no kuv tus tub tab tom nplawm nplawm tom no na. Nws tsis tau khaus rau ces wb tuaj nplawm seb puas tau ib qho coj mus yuav khaus rau no na. Lub niag neej txom nyem, lub ntuj cas yuav tso yus los txom nyem tag npaum no. Nej puas xav tau lub neej txom nyem ib yam li kuv lawm? Ces yuav txom nyem tiag tiag li. Sab tag npaum no los yuav tau tuaj de tej niag txiv kov no, lub niag neej txom nyem no es. Nej puas xav tau na? Xav tau no ces ho pab qee mus thiab los. Yog hais tias leej twg de txiv kov ib yam li kuv no ces ho tsa ntiv tes rau kuv na. Kuv ces tuaj de txiv kov los tsis muaj li, txiv ib co sib sib cug no xwb. Tsis muaj ib co tuab tuab lawm yuav txiv ncw ncw li na. Lub niag neej txom nyem cas tiam no yuav nqa tau daim ntawv ntuag coj los ua lub neej txom txom nyem li no. Tseem yuav tuaj mus zaws tej niag txiv kov no thiab lawm. Yog hais tias leej twg muaj ces ho txhob thuam peb cov txom nyem thiab na. Txawm hais tias peb mus de de txiv kov los txhob xav li cas na. Yog hais tias leej twg tseem txom nyem ib yam li kuv thiab ho tseem mus de txiv kov ib yam li kuv no ces ho tsa ntiv tes thiab sau ntawv rau nram qab na, es kuv thiaj paub tias hauv lub niag ntiaj teb no tseem muaj ib co txom nyem ib yam li kuv, es kuv thiaj xav ua neej nyob thiab lawm. Cov me phooj ywg, yog tias leej twg tseem txom nyem ib yam kuv no ces pab qhia na. Tam sim no kuv yuav mus ntov tsob no tab sis mas sib tag zog qhov lub qhov lub xwb, xyov kuv puas yuav ntov nws thiab na. Sab kawg kiag, tam sim no ces twb yog 12 moos na, yuav muaj 12 moos li na. Sab kawg kiag tsis tau mus noj su li tshaib plab kawg, tsis muaj ib qho dab tsi noj li thiab xyov lauj. Xav tias mus nrhiav nyiaj los nrhiav nyiaj los nrhiav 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 tsis tau su noj li. Tsis muaj ib qho zaub los noj tshais li thiab, tag kis no ntse ib qho mov me aim no xwb ces tshaib plab kawg li na. Tej zaum wb ntaus qhov no ib nyuag pliag thiab ces ntshe yuav mus nrhiav su noj los mus tsev seb. Sab sab ces tsis tuaj los kav liam nws lauj. Sab tag npaum no khwv npaum no los tsis tau noj ces ua ib siab pluag lawm. Sab kawg kiag na, tam sim no ces yus tus me hlub tuaj na, yus tuaj ib hnub no ces sab sab kawg kiag ces tam sim no tuaj tos no na. Tsis laib nyuag qhov dab tsi li. Sab kawg kiag li os. Ua teb tag ces kawg tuaj de txiv li no xwb tiag. Tag li ntawd tseem mob mob caj dab thiab. Mob COVID puas yog? Mob tej no tej no kev tshab plaws tshab pw li xwb xyov li lauj. Sab kawg kiag. Ib kis tau 9000 thiab hos. Tab sis mas sab kawg kiag tsis xav de. Tsis muaj li. Cov qub qub xwb. Noj cov dub dub mos. Tab rau tuaj txog ces pab ib pliag na, sab dhau lawm. Sawv ntawm koj, koj txiv yuav pab koj ib pliag sab. Kuv twb tias sab sab ces tsis tuaj, pheej tias yuav tuaj no. Sab kawg kiag li tam sim no. Lub neej no tej yuav mus ua dab tsi, sab kawg kiag li tsis xav ua li. Seb yog quaj li cas ces quaj he. Sab sab ces nej ob leeg quaj vem koj. Sab kawg kiag. Tuaj txog ces muab nws yuam ntaus ib pliag na. Nws yog muab nws yuam ntaus tiag mas ntshe ntaus txiv qaum xwb no ho. Muab nws yuam ntaus txiv ib pliag na. Sab kawg kiag li. Ces yuav laus ib xyoos no li los lub ntu no. Yus de txiv mas yuav tsum muab nplawm li no mas thiaj li tau ntau, thiaj li tau sai lawm. Ho yog tias xuas tes zog zuj zog mas sab tshaj los tsis tau txiv. Sab li no na, ib pliag, ib nyuag pliag rau peb yuav mus tsev mam li yees dua na. Tab sis peb mus tsev, sab kawg kiag. Txhob nqa siab siab mas. Txog pem tsheb mam saib laib li cas na. Tau ib seev, yuav luag ib seev. Tiam tau ib seev mas ntshe. Khwv tshaj. Yog, yog. Sab kawg kiag, mus tsev lawm. Tau qhov no xwb na. Lub txwg ntawm kev no ces tau qhov no, nyaj kws yuav tau 11 seev. Muab coj ntxuaj tag tsis laib os. Hnyav heev, hnyav heev, cov dub dluaj txaj qaib no, no dub thiab qaib. Laub kawg mas. Ua nchuav sab tom no lauj. Ua no cas tsis paub li, yuav cas mus tau vauv na has. Ib tav su tau ib seev thiab tau thiab os. Sab kawg kiag. Tuaj pem ib tav su no tau qhov no xwb. Koj puas kam, koj kam wb mus de ob tsob tom ntug teb tom, wb mam los tom ntug teb qhov no. Tsam mob kiab nyuj na. Koj twb muab ncu kuv mas. Muab tso plhuav qhov cub dua. Ncu. Tsis tau ncu. Nws tsis tau ncu koj yeej tsis kav tuaj ib zaug na. Yog, mus tes tuaj tos kiag neb mus no, muab tau ncu mob os. Moos thauj moos mus ntej mus saib mas. Tsheb qis puas mus tau npau tshaj wb tuaj, wb twb tuaj tau. Wb tuaj nqes kuv taw xwb tom. Tam sim no ces yuav mus tsev lawm. Tab tsis su ho tab hmlos ces yuav mus lauj. Txhob tsis zog. Pom txog rau hmab kom tshuav ib dam xwb os. Sab kawg kiag li ces mus tsev lauj, tab hmlos tab su. Mus ntej mas. Koj mus ntej wb thiaj pab tau koj mog. Es tsis mus tom koj. Sab kawg kiag ces ntws lug. Tsam no ces yuav mus so su na. Nej nrog peb mus tsev seb mus txog peb yuav noj dab tsi ua su. Ntshe yuav mus noj ib tais mov qhuav ntxuag ob lub ntsev lauj.